Республикӑри пур хуҫалӑхра та кӗрхисене апатлантарассипе тимлеҫҫӗ. Хальлӗхе 36 000 гектар лаптӑкра ӗҫсем ирттернӗ. Ку планпа палӑртнин 40-е яхӑн проценчӗ пулать. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Вӑрнарпа Красноармейски, Сӗнтӗрвӑррипе Ҫӗрпӳ, Шӑмӑршӑпа Елчӗк районӗсенче ҫакна ҫурри ытла пурнӑҫланӑ та. Ҫавӑн пекех 12 районта нумай ҫул ӳсекен курӑка апатлантараҫҫӗ. Ку таранччен 8 000 гектара яхӑн лаптӑкра ӗҫленӗ. 4 районта курӑка сӳрелеҫҫӗ. Ака валли вӑрлӑх хатӗрлесси малта тӑрать. Чӑваш Енри 4 районта пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене имҫамлаҫҫӗ. Ҫуракие хатӗрленекенсем 130 тонна ытла тӗш тырра ятарлӑ хутӑшпа чӳхенӗ. Юлашки ҫулсенче республикӑри хуҫалӑхсенче ҫӗре акшар шӗвекӗ сапассипе нумай ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакӑ ҫӗр йӳҫӗклӗхне пӗтерме май парать. Иртнӗ ҫул 5 000 яхӑн гектар ҫӗре акшар сапнӑ. Кӑҫал ку ӗҫе 20 000 гектар ҫинче йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Тӑкакланнӑ укҫан пӗлтерӗшлӗ пайне саплаштарма патшалӑх енчен пулӑшу пур. Калӑпӑр, пӗлтӗр ку ӗҫе ирттерме 15 миллион тенкӗ ытла кайнӑ пулсан, патшалӑх 14 миллион тенкӗне яхӑн каялла тавӑрса панӑ.